Oke, saat ini kita memasuki rangkaian acara ibadah untuk pemakaman almarhumah Maria Tayan atau Nenek JP di Kalumpang, Kecamatan Balusu, Kabupaten Toraja Utara, pemirsa. Saat ini jenazah sudah diturunkan dari Lakkian. Dan kita akan memasuki rangkaian acara ibadah. Iko sebenarnya ko la dipogau' dolo tu ma'ganti, apa belanna dolo tu Pak Pendeta la melayani selanjutnya. Iamoto na dipadolo mo tu ibadah na mane ma'ganti. Yo, ta mapahang sola nasang. Oke, baik. Lanjut. Oh, bela. Oh, tanya bela tu le. Yang mai kiuran ni daku tiliu. Mantap share ke tu terpal ti, bosku. Persiapan memasuki ibadah, pemirsa. Dokter sudah tiba di lokasi yang tadi sudah dicari-cari. Meneram pukul 01, guys. Oh, bela. Ibadah ki bela. Six, seven, seven, eight, nine, 10, 10, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11. Jumpa lagi dengan Dedi Andre. MM Toraja News. Tiga di Timika. Sukses selalu ya. Taruh promo ite anu, MMTV, MM. MM Toraja News. Oh iya, MM Toraja News. Saya selalu mengatakan bahwa jangan lupa di-like, di-comment, and share. Iya. Dan saya selalu mengatakan bahwa mari kita dukung Dedi Andre. Selamat siang. Salam sejahtera bagi kita semua. Baiklah, kita meninggalkan segala kesibukan kita pada saat ini. Kita mengambil tempat karena kita akan segera memulai ibadah pelepasan jenazah almarhumah Nenek Jebi. Yang saya hormati BPS Wilayah 2 Rantepao, yang saya hormati Majelis Gereja Jemaat Kalumpang, Pendeta, Penatua, dan Diaken. Yang saya hormati pemerintah yang boleh hadir saat ini. Yang saya hormati Bapak, Ibu, saudara-saudara yang boleh hadir saat ini dari berbagai tempat. Baiklah, kita mendengarkan susunan acara pemakaman almarhumah Nenek Jepi. Yang pertama yaitu pembukaan. Yang kedua, ibadah yang akan dipimpin oleh BPS Wilayah 2 Rantepao. Sebagai pelayan firman, dengan hormat saya sebut namanya, Bapak Pendeta Simon Palamba, M.Ag., dan sebagai pelayan liturgi, Ibu Diaken Tita Lestari. Acara yang ketiga yaitu ungkapan belasungkawa dari Biro Kesejahteraan Gereja Toraja, dan yaitu penyerahan tanda kasih kepada keluarga yang berduka dari Jemaat Kalumpang dan dari PWGT Jemaat. Acara yang kelima yaitu ungkapan hati dari keluarga yang akan diwakili oleh orang tua Nenek Joshua. Dari Jepang. Dan acara yang keenam istirahat. Acara yang ketujuh pengusungan jenazah, dan acara yang kedelapan penutup. Kita akan masuk di dalam acara yang kedua, yaitu ibadah. Kepada Ibu Diaken Tita Lestari diberikan kesempatan. Orang tuaku, bapak ibu, serta saudara-saudara yang kekasih di dalam nama Tuhan, serta segenap rukun keluarga yang berduka. Hidup dan mati adalah merupakan dua dimensi dari keseluruhan fakta keberadaan umat yang sulit untuk dipisahkan. Keduanya saling terkait dan terkadang saling menyifati. Bahkan keduanya saling bergantian memberi timbre atau warna dalam kisah perjalanan manusia yang ibarat musafir kembara melalui perjalanan di jagat raya ini. Hidup adalah perjalanan, dan kita ibarat musafir kembara dalam jagat raya melintasi gurun dunia. Hidup bersengsara, jalan tak rata, onak dan duri penuh adalah perihal suka duka yang tidak terpisahkan dari perjalanan ini. Banyak sungut dan bahkan tangisan pedih karena beratnya tekanan hidup. Hiruk pikuk dan saratnya pergumulan terkadang membuat tetesan air mata. Banyak simpang dan lorong yang kadang kala membuat bimbang di kalbu. Bahkan deru gelombang dan badai hidup seolah-olah setiap saat hampir membuat arah dan tujuan kembara. Namun, akankah perjalanan kembara ini akan berhenti dan bahkan tidak lagi mengais sejuta harapan? Otoritas dalam kemahakuasaannya tidak dapat ditawar dan dibendung manusia. Tetapi pandanglah ke Bukit Sion, Allah pemelihara, Allah sang sutradara kehidupan. Mari kita berdiri bersama-sama yang bisa berdiri, kita menyanyikan Indahnya Saat yang Teduh. Ibadah ini berlangsung dalam nama Bapa dan Anak dan Roh Kudus. Kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah Bapa di dalam Yesus Kristus dan tuntunan Roh Kudus Sang Penghibur menyertai kamu. Silakan duduk. Litani pengakuan dan sebaik perenungan tentang realitas kehidupan manusia kita akan baca secara berbalasan dan bersama-sama. Dengan iman, kita menyadari bahwa kita ini adalah ciptaan-Nya, umat-Nya dan buatan tangan-Nya sendiri. Hidup yang kita jalani ada dalam rancangan Tuhan. Karena itu, suka duka adalah bagian yang tidak terpisahkan dari hidup ini. Tidak ada yang kekal dan abadi dalam hidup manusia, firman-Nya. Sebab Dia sendiri tahu apa kita, Dia ingat bahwa kita ini debu. Jarak antara hidup dan mati begitu dekat, firman Tuhan. Adapun manusia hari-harinya seperti rumput, seperti bunga di padang, demikianlah ia berbunga. Apabila angin melintasinya, maka tidak ada lagi ia, dan tempatnya tidak mengenalnya lagi. Kita menyanyikan Sebagai Rumput Umur Manusia. Tetapi kasih setia Tuhan dari selama-lamanya sampai selama-lamanya atas orang-orang yang takut akan Dia. Ya Tuhan, sebagai bukti kasih setia-Mu dari selama-lamanya, Engkau menyediakan Yerusalem yang baru bagi setiap orang yang takut dan percaya akan Engkau, o Yerusalem. O Yerusalem, kota mulia, hatiku rindu ke sana. O Yerusalem, kota mulia, hatiku rindu ke sana. Tak lama lagi Tuhanku datanglah, bawa saya masuk sana. Tak lama lagi Tuhanku datanglah, bawa saya masuk sana. La urrangiki kadanNa Puang Matua, la nanii tu tuntanga'ta, painaanta, la sule untiro sule inde mali' penaa, umposarai inde to mangka mepakaboro'. Kumua umbara dikua umbaenanni mendadi to ma'patongan. Dipalingka siaraka inde mali' penaanta situru' parentana Puang Matua? Dipalingkaraka kita situru' kamasannangan penaanta? Kadanna Puang Matua tu la mendadi pesuka'na, untannunanni pa'inaan sia tangnga' tu mintu' mangkanna diposara. Patamane rangi inde kadanna Puang, maikomi ta palaku kamatotoran lan kapassambayangan. Ta massambayang. Umpamaupu' marampai inde sara'na ungkamayai batang rabuk Puang. Umpatengkai inde mai mintu' mali' penaangki diona kamembokoranna inde indo' nene' kipakaboro'. Sulekan ungkilalai te kami mintu' bati' siosso'na, taruk bulaanna sia iate mai rara bukunna. Kumua to mangkamokan mangallu' dio olo mala'bi'mi. Kumua kamu tu la kinii mekapuang, kamu tu la kinii ussorongi tu mintu' katuoangki. Mamali' penaangki Puang, kisedanni rannu te mintu' mangkanna kiposara. Kumua la umpabu'tu karapasan lan ba'tengki. La umpabu'tu kamarampasan lan tangnga-tangngana pa'rapuan. Sia la maindan dio olo mala'bi'mi. Iamoto nanenne' la kitiro sule nasang tu mintu'na mangkanna kiposara Puang. Kumua umbara kikua umbaenanni mendadi to ma'patongan, sia mendadi to mangka dipakaboro'. O Puang, namane kipasule lako tampa rapa'na inde batang rabuk. Tukkukanni mennolo dio olo mala'bi'mi, tandana kumua la tuara'kanni, belanna tang palambi'kanni Puang sia tang maupu'kanni. Iamoto o Puang, angki nenne' ungkamali' tu kadammi. La mendadi pesuka'na te mai mintu'na kiposara. Kipopendadi penomba dio olo mala'bi'mi. La tanda malesona kumua nenne' la kisuloi inde mintu' mali' penaangki, inde mintu' rannungki Puang. Kibengkomi attu sia inan, la minii umpa'kadaikanni. Sakka'mo penaangki sola nasang la umperangikomi Puang. La urrangi tu diona kadammi. Pake inde pesumbung pudukmi lan mintu' katangmaupuranna. Mendadi pesuammi la umpokadai tu apara tu mikamorai, la natandai te mai taummi tu diona kadammi Puang. Ponnoikanni Penaa Masallo'mi, ponnoi Penaa Masallo' te inan kinii menomba, natutun tu tangngaki sia penaangki lako kadammi, nakiangga' te kadammi lan katuoangki. Ma'kada-kadamokomi Puang, belanna sakka'mokanni la umperangikomi. Lan sanganna Puang Yesu kimassambayang mati' olo mala'bi'mi. Amin. La kubasangki kadanna Puang Matua, lan mai Lukas pasala' 10, angka ma'pen-25 sae lako angka ma'pen-28. Lukas pasala' 10, angka ma'pen-25 sae lako angka ma'pen-28. Lalan lako katuoan sae lakona. Ke'de'mi misa' pandita Sukaran Aluk la untoba Yesu nakua, "O Guru, apara tu sipatu la kupogau' angku pomana'i tu katuoan sae lakona?" Nakuami Yesu lako, "Apara tu disura' lan sura' Sukaran Aluk? Umbara nakua mibasa?" Mebalimi tinde tau nakua, "La ponno penaammu sia mintu' kamatotoranmu, sia mintu' tanga'mu sae lako deatanmu, la ungkamali' Puang Kapenombanmu, sia la ungkamaseiko padammu tolino susi batang kalemu." Nakuami Yesu lako, "Tonganna tu pebalimmi, pogau'mi susito ammi tuo." Rampo inde to tu kadanna Puang Matua, la tapopendadi panannungan pantan untiro sule te katuoan. Biasa napauleleanan to urangi to umbasa kadanna Puang, ke mangkai nabasa tu Alkitab. Biasa bang naikkoi misa' ulelean dio. Berbahagialah orang yang mendengarkan firman. Maupa' batu rongko' tu urrangi, to urrangi kadanna Puang Matua. Bai den dukamo tau bosan bang murrangi ke kupokadai. Paia sia kupokadai belanna kutanga-tanga butung-butung to manarang bang raki pale empokadai te kada iate, patang maleso pale lako kita. Manarang ki empokadai kumua maupa' batu rongko' tu to urrangi kadanna Puang Matua, padikutanaioki dikua apara upa'na, apara rongko'na, bona tang disompe bali. Jadi ditakoko to manarang bang raki pale empokadai. Na yang kutanga-tangai tu kita tama rupa tau, terutama tu kita Toraya totemo, buda-buda tu apa dipokada bang, pabutung to kita kalenan tu tang unnissanni. Ya biasa bang mo kupoparumbasan kutanai dolo tau, kukua matumba ri takumande. Nakuami belanna tangdiaki, kukuami yakin na tae' tatangdia, berarti tae' taparallu la kumande. Apakah memang makan itu karena lapar? Atau memang ada tujuan lain dari makan itu? Kalau saya makan bukan karena lapar, tapi kita makan supaya hidup dan bertumbuh. Tuo anna lobo'. Payammi mbagi kande, mindomi uda miben. Bitti'na raka, matuanna raka? Matuanna de. Mindanna la lobo'? Bitti'na. Oh, nasalaomi tu kian. To tae'mo na la lobo' ya to buda dibenni. Na to la kasallepa ya to. Dengko miraka kita pia-pia di tau duku samai. Tae'. Oh ya no. Ya polomo tu nakanna mo darah tinggi tu diben buda duku le. Yo nakanna polomo darah tinggi tu ya polomo diben buda duku. Beta emang nakan di pa sayanna buda diben. Oh, karena la ditiro lan persoalan makan to, sekalian lagi to ya. Ya tu makan bukan sekedar untuk makan dan bertumbuh. Tapi ianna kita Toraya bisa rupanya panganggaran tu diona kande. Ya mo tonna dipadolo tu tomatua diben kande. Karena itu adalah bagian dari cara kita untuk melihat sesuatu yang lebih baik. Nah, apa upa'na, apa rongko'na? Napako biasa sia kukua, baina aku siari aku sala tiro, aku siari aku tangkan urrangi meloi. Takua-kua buda to sarani mabanda penaanna urrangi kadanna Puang Matua. Oh, Pasti den tau nina, ko natandaimi kumua la ma'ibadaki, pasti mallai lan mai tenokan. Yo, male batu ba nani dia to dulu. Den duka tau mungkin mane la natandai to kumua ma'ibada tau, nakua tasule. Alambiki ibadah. Iatu mane la rampona nakua namangka ibadah tamane. Mane. Matumbai nasusi te. Karena tang maleso upa'na, tang maleso rongko'na. Nasitonganna apa tongan rakai pale upa'na? Apa tongan rakai pale rongko'na? Pa biasa kukua lan ke lan mai gereja. Kukua dangkeomo na langkakai tu kadanna Puang Matua. Sedangkan dibawammo lako banuanna apa rongko'. Oh, den komi mane bani na makokka bagian-bagian saula, bagian langan biasa kuparumba. Bayanna kami terutama saat itu. Biasa iatu ibadah di toko masih yang mana ma'pamula maka buku. Denno iatu inan mintu' lingkara sara nani ibadah. Pertanyaannya adalah, apara dirannuan lan? Apa yang kita inginkan na dipogau'ra? Kan nakua Toraya, nakua mintu', nakua apa inde Toraya? Den nasang nani bendan, den nasang nani mentutun. Susi te inan. Ianna sule kintangnga-tangnga kumalambangi to, sanda budanna biaya napake te bati' umposare dolo te inan dan lain sebagainya. Ian tala matangnga kondi bang to dikokenna dipangalian nasang ia tedong to dan lain sebagainya. Tapi den rannunna, den passabaranna, apa tu bu'tu lan penaanna napogau'i. Tantu den, tidak akan ada sesuatu. Ia de tu apa tu tae' nani bendan sia tae' nani mentutun. Ba'tu den tu lelean tae' nani bendan, tae' nani mentutun, iamo de disanga gosip to. Tang maleso. Male bang ri dituna lu lako lu dio mai. Biasa-biasa diporai tu naik ke gosip. Apa batunna? Apa upa'na? Matumba tama ibadah. Buko ia tu maibadah jo to sara'. Tania kasundunanna sara'. Bukan kesempurnaan acara itu beribadah. Tapi ianna aku. Belanna adanna Toraya. Mintu'na tu Toraya ke mate. Diposara tu aluk kamateanna situru' aluk natirobangi. Napebasanni to matua, pemali tu umpamullei aluk to mate. Diposara tu aluk kamateanna. La dinissuroi, dipogau' tongan siaraka situru' aluk natibambangi, tae' siaraka nadipamullei aluk. Itulah makanya kita perlu ibadah. Ibadah itu adalah melihat apa yang kita sudah lakukan dan menguatkan keluarga untuk bagaimana acara selanjutnya dilakukan supaya semua berjalan dalam kehendak dan dalam inti yang benar. Iamo bapakna to. Iamo to kumua apara to kompokani. Susi mo te, biasa-biasa te. Den kusipa'kada-kada to matua to tende. Nasirade-rade jio to matua. Lima madokko. Baru bai. Kukua na takua to kamu nasang mo te lima to matua te tu lempori batu lambaro komi midi pembuang areko tasi. Nakua, "Wah, mukua mangoka susi to." Kukua, "Kan nakua ia sudah madaku. Barang siapa yang menyebabkan orang melakukan karena akibat dari orang itu, artinya menjadi batu sandungan orang berbuat dosa, lebih baik diikatkan batu ilanan pada lehernya dan dibuang ke dalam laut." Nakua, "Apa batunna lako kami?" Kukua, "Na biasa bangko jio ma'rampo-rampo." Nakua, "Apa umba susi mibainan anunna?" Kukua, "Na ianna sidarna tu kamu to untarima na iatu to sae, apa mumiko to? O, sa'mo to. Sundunmo. Bisa motorro to. Bisa motorro to." Ajaran Kristen mengatakan apa? Hidup bersama tanpa pemberkatan perkawinan adalah zina. Jadi, ini sudah berzina. Oh, kalau ada laporan ke hukum ini, hanya apa kamu kan? Jadi, inilah. Nah, sama tu umposara solo'na susite. Kurasa biasa ne Lembang kan awak-awak asik. Uba biasa komi metamba-tamba bang ne Lembang. Tae'pa simbuang, tae'pa ini. Na iatu simbuang tallu ulunna, uluanna. Iatu inde nanipa jio bang paturarri disanga duka simbuang to. To dinissan tintedong ke la ditinggoroi. Iato dilelleng ina simbuang duka to. Matumbai na dilelleng. Tae' dilelleng tu malan te den patunna, den sambenan uleleanna. Maleki lako rante, ditanang tu batu disanga duka simbuang. Dengan demikian apa itu simbuang? Malesu siaraka? Nah, mipapatuduan te, na tae' mijelaskanni. Tae' siaraka nala posanggangi tau. Dan saya kira ini penting untuk dijelaskan supaya orang dengan sadar, dengan paham, bukan melakukan karena, ya, dulu bagian dona lu to pissan. Yang kukutanai kukua, "Matumba ri tu nipogau' tu ne ua?" Nakua, "Tempon jio mai te Pak Pendeta, tempon to matua." Kukua mempokada, "Iyo. Denno misa' la kupokada te. Tempon to matua, tempon jio mai na mapio tau. Ta' sullena mapio." Komi, wah, salamo ia tu, kukua. Na tempon jio mai to mikua. Mapio to pirambongi belanna den passabaranna. Tae'pa pakean. Na lendu' bonggonta to ke ponnomi pakeanna. Na sulle paki mapio. Den passabaranna. Den dukamo to tu mintu' apa taposara. Den nasang passabaranna na dipogau', sia den nasang rannunna. Ya. Den-den duka tu biasa, ianna den-denmo te mai bua mali'na te mai anak kampo. Na sule lao mai pasa', patumbaraka nanii. Dipogau' ratto sangallo to, pongi den tu ma'patoyu la. Iya. Iko matumbori dipogau' mato tempo tu. Nakua, "Tempon nene', tempon jio mai." Kukua, "Ia tonna pissan mindanna tu umpogau' itu. To Sarani raka, aluk to dolo raka?" Nakua, "Aluk to dolo." Matumbai na dikua dipatui sapa', ianna pahamna aluk to dolo, la napokinallo ia sau' puya. Na ianna to Sarani la napokinallo raka langngan suruga. Maksudnya mereka to. Tapi matumbai na ngate pangasian to Sarani pokoi. Salah raka to ke den to Sarani pokoi. La tasulea tanda tiro, matumbai bela komi na pokoi to matumbai. Apa passabaranna na dipasusi to pissan? Iatu kutandai. Apa ia to? Ia te metaki, tae' na sara serempa. Umpalele te mai bua mali'na, den tu dolo den tupi. Ia te mai patuan. Untambuk angin. La itandai bangraka. Tumba-tumba ia mani. Sehingga iamoto na dipogau' tanda manassana kumua, mangkamo dipessa'bian, mangkamo dipopennoro. Nah. Bayo kutakatana. Tuna reke dani palakkunai. Den ia mani nani merua, tae' na dianggai. Inang dipokada dituna reke. Kukua sangmaneki. Oh, mau kupokada dani sangmaneki. Mangka napogau' duka to. Ta'kalanna dilambi' lako, nabawan Pikiran ba susi dinaa. Mangkamo dipopennolo, mangkamo disorang, pabelanna. Akhirnya disorang. Apa patunna? Termasuk kita dengan apa patunna? Sekali lagi, tidak ada kecuali sebagai orang percaya, sebagai orang yang sudah berjanji, mangallu di olo mala'bi'na Puang Matua kumua, inang Puang la taninna Puang, inang la ia ini sorong Tuhan. Karena itu, dipogau' te salah tidak. Kadanna Puang inang nakua, pasusito, pasusito, sia tamasei. Pangke. Oh, buda bang te pemilih lagu titip te untuk terus digaji dan kurang semangat te bisa menyampai ke gereja siapa. Dan memang Gereja Toraja sudah berkomitmen begini. Semuanya itu mintu' budaya, adat dan tradisi, semuanya itu adalah anugerah Allah. Pa'kamaseanna nasang Puang Matua lako nene' to dolota. Dengan demikian, ianna pa'kamaseanna Puang Matua berarti la dipake umpangke Puang Matua. Dan karena itulah harus terus-menerus dilihat nilainya untuk disesuaikan dengan iman kita kepada Yesus Kristus. Oh, aku tentu kan aku malah siapa lihat ya, kayak itu mulai tahun 97 saya mengajarnya sampai hari ini belum tuntas. Termasuk kami matumbai di Pamalangka Tuakian. Den duka ia sambenan ulelenna to, den duka ia pangadaranna to na dipogau' to. Tae' ia na dikua belanna tempo jomai. Den ia mali' penaa lan, den ia tokeran mali' lan, den ia sedanan rannu. Tae' na dipogau' to. Semua ada. Tuhan mengajarkan semuanya itu untuk sebuah perjuangan, untuk sebuah kemuliaan, dan untuk semua penghargaan terhadap sesuatu. Iamoto na ianna kita to Sarani, terutama Gereja Toraja, iatu rambu solo'na to mateta, ayomo kita na dikua proses menuju puya. Dikuamo kita umpokadai perayaan kehidupan si mati. La dinii ungkilalai sulei umba susi paboyo-boyona, umba susi katuoanna, umba susi pandaranna. Pengenang dari semua perjuangannya bagi kita anak cucu. Iamoto te pasanna pematua, te aganna te, karena hanya kembali mengenang semua. Iamoto na ianna ditingayo te agan susi te. Kenna morong to ma'passangki' la dikua umpokadai. Ianta bisa sia ma'palempeng, ta ma'palempeng. Ianta la ma'tontiri, ta ma'tontio. Da ta lo ma'palempeng ke la ma'tontiki'. Da duka ta lo ma'tonti ke bisa sia ki ma'palempeng. Tidak menghargai dan tidak mensyukuri. La dipogau' berdasarkan umpaliu mali'ta. Belanna tae' to senga' dinii pogau'. Dipogau' kita, diangkaran kita kumua napoliu mali'ta. Dipogau' kita, diangkaran kita unnangga'i tu katuoan dio kaleta totemo. Bahwa kita boleh ada seperti ini karena tau iamo te mai tu napake Puang Matua menjadi saluran kehidupan dan saluran berkat. Bagaimana kita menghargainya, bagaimana kita menghormatinya, dan bagaimana kita mengenangnya. Itulah. Iamoto na tae' tau disua, tae' tau digagai. Tae' tau disukaran, tae' tau dianggian. Dai ia to napantan paliu mali'na tau. Dai ia to napantan mangangkaran situru' tu la napoliunna mali'na. Lan tongka pa'misa' te pasang to matua, belanna ko dadimo, payanmo. Umbai belanna tang diroyangmo, iamoto na biasa dadi lan tangnga-tangngana para puang dan kita sebagai orang percaya. Pemangi tu sule pemangi jomai to kaburu'. Inde nene' la dikaburu'. Dako'. Nakua to matua pemangi tu sule pemangi jomai to kaburu'. Battuananna apa? Iatu ma'kaburu' lan katorayan, berarti duka sudah selesai. Oto tu kamasussan. Paden duka ia Toraya. Aku mudah-mudahan tae' sia lan tondokta. Justru mangka ma'kaburu' namane mulai tumanu. Mane ri mulai untama rumah tangga. Kenapa? Karena sisuka tau, sianggian tau, sitassere tau. Dan karena itulah justru baru memulai luka-luka dalam batin saudara bersaudara. Iamote nenne' kuroyang, nenne' kupapessanan. Anta matangking supaya tontong memang la umpabu'tu karapasan sia kamarampasan lan ba'tengta te mai mintu' bua mali'ta. Umbara la takompo kadai na natiro mata lako te apa dipogau'. Apara sambenan ulelenna lako kita bati' siosso'na. Ta biasa sa dipora-pora te, kemudian kukua, "Ianna banyak lagi pemati." Kukua, "Kupora reke, ma'kaburu' mereka ni solang pintu muda ada saka, kapot kenapa?" Yo, nah, tantu saya ke tongkon ma'kaburu' bilang. Yo, batu ba sama-sama tongkon bumi. Tang pahammi na untiroi la ussa'buran. Bua mali'mi sola nasang komi. Inde mintu' bati'. Pamisari den lupa. Napoli nasangi mali'mi. Naporapa' nasangi penaammi. Te mintu' pamikara. Tae' tau dipatuntun. Tae' tau dipapasangi. Penaanta kita. Mali'ta kita. La naporapa' penaanta. Ma'penduanna dikua den lupa namelo dio pentiroanna Puang Matua. Namendadi kamuparan lako kita. Saba' iatu kamuparan urrangi kadanna Puang. Tangia barang apa. Tangia pa'barangan, tangia harta. Tapi iatu kamuparan urrangi kadanna Puang Matua. Iamotu untandai tu Puang Matua, untandai tu apa tang naporai, untandai tu nasainna, untandai tu naporai. Iamo kamuparan. Belanna butung-butung tong tana male, apa tongan yang tongan tidak menarik bagi orang lain untuk mendengarkan firman. Iamoto na biasa napoparumbasan tu kurang-kurang rajinna ke male ma'gereja. Nakua na, iatu kamu birisanna male ma'gereja, na iatu kami tae' na para bangsa. Jadi patu rang-rangan itu, bae nakua kukare, menambai dia losong-losong kami, bukan melo-melo utuna aja. Kami birisan na kamu losong. Yo, lombong Yesus itu. Ya, to birisan, to birisan, na iya losong. Tapi kudaka, kudaka ternyata apa? Ya, apa lagi kalau songanna nasanga susi deh. Nakua wajar ke kami tang untandai. Wajar ke kami pogau' belanna tae' kitandai. Pa ianna kamu to untandaimi, ianna kamu mo to umpopangadaranni, mipogau'i, ona mindan tabaga. Inilah ternyata karena memang Bagi orang yang sudah tahu, bagi orang yang sering mendengar, tidak membuktikan dalam hidupnya. Yo, iamo to, kurre sumanga', kan inde akan rabu, tapi mayoi. Palako kamu mintu' komi sola nasangi. Kupambena ku posiulu'na, anakna ampona inde nene'. Ya. Kurre sumanga'. Mali' penaammi liunna pa'kaboro'mu. Mibendanan tongan sisa pako biasa kukua nosokki simbuang. Iatu simbuang ianna lan Alkitab. Mikilalaraka minda tu untanan batu lan Alkitab? Iatu untanan batu lan Alkitab adalah Yakub. Pada saat dikejar Esau, tonna mangka pakena Esau. Amma na mangimpi sitammu Puang Matua. Iatonna millik, naalami to batu nallonanni, natananni. Apa nakua? Di sini ada Tuhan. Simbuang sebenarnya pengakuan keluarga. Kumua iate kami to ma'rapu te. Ia sia kisusi te. Ia sia nama'din tu mengka susi te. Belanna den Puang Matua. Ma'dioren tu Puang Matua lan ala tangngana pa'rapuan. Tunggu pengakuan. Iamo to na tae' na bisa diduduki to simbuang. Karena pengakuan itu tidak boleh dicabut kembali. Tidak boleh dicabut kembali. Pabuda tau mangka ma'pengakuan, na senga'na napogau', urrigai pengakuan nasulu. Karena kita tidak paham. Dan saya kira inilah bagi orang yang tahu firman Tuhan, tapi tidak melakukannya karena terpengaruh. Sekali lagi, natambaina Pak Pendeta Jemaat Kalumpang melayani. Kukodemanna lan WA. Bisa pendeta melayani, kedua ke Pak Kaburusan. Hitunganna gimana acaranya? Wah, aman. Kami dia, kami kita kami. Semangat. Mipabullei alukmi. Mipasara' situru' aluk natibambangi inde nene' Lapindo. Usuna. Dennopa mipomarampai sola nasang. Dennopa miposalama'i sola nasang. Natiro Puang Matua tu mali' penaammi sola nasang komi. Umposarai sia umpamite mali'. Lan katuoan sitarru'na dirannuan pa'kaboro'na Puang, ke tontong komi indingaranni tu mintu' perjuanganna te nene' indo', bagi kamu mitunaranni tu bati siosso'na. Kupatamai rara'na sidi'. Kupepasangku lako kamu siulu'ku, terutama te mai kakangku raka, adingku raka. Kukua ianni kamale tu rara pukunmi, dado tu parallu diposara tong. Inde Toraya, batu dia to tongkonan. Posarai tu batang rapu dio to tongkonan, posarai tu rampanan kapa' dio to tongkonan. Hanya dengan itu masih kamali. Iatu kamu torrona inde Toraya, tabe' tu kamu to pare indo' sia ambe' lan tondok. Denni mani te mai rara bukunta katu angin di ulu padangna tau. Takamali dikambai sule. Pada ona mamali dikambai sule ta pema. Supaya na torro jommo lu tu batang rapukna indo' ambe'na. Ina la madarang liumo na la lesse Toraya. Bayanna sendena siapa ia Toraya tu batang rapukna. Sana pellambi'na pa ia lagi. Karena itu. Cuma bagaimana kita membimbing mereka, bagaimana kita mengarahkan mereka. Kan dia batang rabuk pula diposara, tapi bagi siosso'na di pusara mami, la taposara. Dennopa kamu sola nasang mintu' komi bati siosso'na inde nene' indo', dennopa mimarampa' umboko puanami Puang patorro komi, belanna tontong la mikilalai, pangakuanta mangkamo ditanan, kumua lan ala tangngana te pa'rapuan, den tu Puang Matua misisolan, metundui rimposara te mai katuoan, Na iamoto na mintu' te mai passakkena nenne' narangngi lako kaleta. Dennopa na katuoan sitarru'na, tontong passakkena Puang, rapak-rapakna To Tumampa, sitarru'na, la den masakke, na iri sola nasang, unnolai te mai katuoan dio olo ma'arrinna. Amin. Maikomi ta rapa' sangattu. Tatutun pantan ungkiroi ussa'i te mai lingkana katuoanta. Tapi napili kamu mintu' anak ampo. Sulekomi sikutanni te mai mintu'na miposara'. Apara la mikuassambenanni ulelean dio olo mala'bi'na Puang Matua. Lan rannunta dikua dennopa nakalu penaanna, naporapai penaanta, tapotuai sia taposalama'i mai tadi. Nomor 2, Tante. Amin. Bagaimana ini MM? Di tengah ombak dan arus pencobaan. Sidang perkabungan yang dikasihi Tuhan, mari kita berdiri sejenak bersama dengan semua orang percaya di segala tempat dan pada segala zaman. Mari kita bersama-sama mengucapkan ke-12 pengakuan iman rasuli kita yang berbunyi demikian. Aku percaya kepada Allah, Bapa yang Maha Kuasa, Khalik langit dan bumi, dan kepada Yesus Kristus, Anak-Nya yang tunggal, Tuhan kita, yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari antara Maria, yang menderita di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati dan dikuburkan, turun ke dalam kerajaan maut. Pada hari yang ketiga, bangkit pula dari antara orang mati, naik ke sorga, duduk di sebelah kanan Allah, Bapa yang Maha Kuasa, dan akan datang dari sana untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, gereja yang kudus dan am, persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan daging, dan hidup yang kekal. Amin. Silakan duduk kembali. Kita akan menyerahkan persembahan kita melalui pundi kasih yang akan dijalankan. Firman Tuhan dari Galatia pasal 6 ayat 9. Janganlah kita jemu-jemu berbuat baik, karena apabila sudah datang waktunya, kita akan menuai jika kita tidak menjadi lemah. Sambil kita menyerahkan persembahan kita, kita menyanyikan Kasih Paling Agung. Setelah lagu ini dinyanyikan, Disambung dengan persembahan pujian dari keluarga, yang pertama dari keluarga Nek Alenka, yang kedua dari keluarga Nek Jepi. Kasih Paling Agung. Persembahan pujian dari keluarga, yang pertama dari keluarga Nek Alenka. Dipersilakan. Rahasia daerah mana ini? Balusu, Sa'dan, Toraja Utara, guys. Di Kalumpang. Bibi, auto, oke. Selamat beribadah, Ibu Wika. Jangan lupa menyanyi nanti. Ditunggu solonya. Kita akan dengarkan persembahan pujian dari keluarga Nenek Alenka atau Baba Roki. Siapa dokter dulu menyanyi te, pemirsa. Simak baik-baik. Tunggu, Pak. Rambar-rambar, Pak. Kamaramban ni tirapa. Apa judulna tirapa? Pake raka musik? Terhadap apa pun. Wih, kita ini. Tangan-Mu yang penuh kasih menopangku tanpa henti. Ku tak perlu takut untuk melangkah maju. Hadirat-Mu yang berkuasa menjagaku senantiasa, seperti tiang awan yang meneduhkan dari terik siang. Hatiku selalu tenang di dalam tangan-Mu, Tuhan, seperti tiang api yang menerangi dari gelap malam. Kau menjagai hidupku dengan kebaikan-Mu. Terhadap apa pun, tangan-Mu yang penuh kasih menopangku tanpa henti. Ku tak perlu takut untuk melangkah maju. Hadirat-Mu yang berkuasa menjagaku senantiasa, seperti tiang awan yang meneduhkan dari terik siang. Hatiku selalu tenang di dalam tangan-Mu, Tuhan, seperti tiang api yang menerangi dari gelap malam. Kau menjagai hidupku dengan kebaikan-Mu. Seperti tiang awan yang meneduhkan dari terik siang. Hatiku selalu tenang di dalam tangan-Mu, Tuhan, seperti tiang api yang menerangi dari gelap malam. Kau menjagai hidupku dengan kebaikan-Mu. Kau menjagai hidupku dengan kebaikan-Mu. Persembahan pujian selanjutnya dari keluarga Nek Jepi. Dengan kasih dipersilakan. Bebang sia tu. Eh? Kumpul. Oh. Campur. Gado-gado. Gado-gado. Judul? Apa judul? Di tengah ombak. Di tengah sawah itu. Kina hak cipta kapang itu tadi, Le. Hak cipta itu, Le. Hak cipta ini lagu ini, Le. Iya. Yo, mete bulian na. Anu dulu te paringi, tang siapa ni puri? Le. Mori kumi. Tole dulu te paringi, tang siapa ni puri? Sama ngalala jong bang riki kira. Bisa dialai dulu, Kak. Iya, lama makan dulu, dah ada buli te tomat. Tuhanku perlu pertolonganmu. Kuramo te pemirsa, bang lagi foto. Baik, kita tole misa' lan Samalele. Massambayang. Kitole umpennoloi tu olo mala'bi'mi Puang. La kipopendadi tanda sa'binna kumua, iate attu sangattu misorongangkanni, kini urrangi tu diona kadammi, kini ussuloi inde mintu' mali' penaangki, kini umpamatasakki inde mintu' tokeran mali'ki Puang. Kumua ma'din nasang kipogau' tu iannato Puang, belanna dengkomi ma'dioren ussisolangkanni. Mipapayanangkan tu pa'kaboro'mi lako te mai mintu' to mangka mangallu la unturu'komi Puang. Ten dukamoto Puang mitiro sia mitarru' inde mintu' rapu tallang lan kamamaliranna sia lan rannunna umposara inde mali' penaanna bua mali'na sola nasangi lako te nene' indo' mialai lan mai alla tangngana massola nasangi. Ullendui kama'dionanna ren sola nasangi. Rampo sisola te mai taruk siosso'na kasalle barinni na solan rampo tama te inan. Napopennolo dio olo mala'bi'mi, napopendadi pangando kumua, belanna dengkomi ma'dioren, nama'din payan te mai katuoan susi te mai dio lu batang di kalena. Ten dukamoto tu wattu, ten dukamoto te mai mintu' bua mali' tu mangkamo diposara lan te tangnga-tangngana tu mengkarasara. Diumpu duka lako simbuang tanda manassana kumua, belanna ma'diorengkomi, nama'din den duka te mai dipakena, o Puang. Tenmoto tu katuoan sitarru'na Puang, nakamali' sola nasang kumua ullendui kama'dionammi ren Puang. Umpanonnoi sola nasang lan lu mintu' tananan dapo', lan lu mintu' passanan sia pengkarangan lan lu katuoanna. La ma'diona ren, o Puang, la iatu tang ma'dioren belanna tang pakala, o Puang. Baina den dukamo tu sulle. Palangka mamaliran ungkilalai. Lan pa'kaboro' nenne' unningaranni. Kumua belanna pa'boyo-boyo'namo te to memboko', tu mipake mendadi saruran katuoan. Nama'din payan te mai kameloan, payan te mai pa'kaboro' dio lu batang di kalena sola nasangi. La mendadi duka tanda sa'bi dio olomi Puang. Umba nakua duka te mai bati' siosso', la tontong sitannunan pa'inan melo. La tontong sitannunan te mai katuoan melo. La tontong sipangandoan. La tontong sipassambayangan. Dikua dennopa ne te katuoan sitarru'na tontong marampa'. Belanna lumingka lan kuasa sia pa'kaboro'na. Mintu' to mamali'. La iate mai kasilangan rara buku, kasilangan basse situka', kasilangan karapasan lan te tondok, sia ba'tu pira-pira tepona tondok. Tu mangka duka umpapayan pa'kaboro' kasanginan. Dennopa nakeangga' lako kami sola nasang. Kiingaranni, Nanenne' kikilalai kitannunan dukai pangando sia passambayangan. Tu mintu' kameloan ia. Torro to ma'passakkemokomi Puang lan katuoangki sola nasang. Lako mintu' to mengkaola mati' kalemi. Ullendui passananna, ullendui pengkaranganna, ullendui te mai mintu' usaha. Dennopa mipaponnoikan passakke pa'kaboro'mi. Torrona lan te tondok, la umpalumpunni te mai pengkarangan, la sulena belanna passanan sia katuoan misoronganni dio lu pantan-pantan inan, la merinding pala nasang Puang, dennopa na lumingka marampa'. Ten dukamo dako' pike dako' situru' karapasan. Ke la diantai lako inan la dinii patorro inde batang rabu. Mintu' to mamali' tu la unnangkaranni la umbai lako te inan. Passakke Puang rondongi, pamambelai dio mai bala' sia kasanggangan, natayan kumua kikamali', iamoto angki situlak sola nasang lan kasanginaan, unnangkai inde batang rabu lako inan mangkamo dipasakka' Puang. Mintu' to unnanggai te mai kasiulangan tu rampo ma'dokko lan pettu totemo, passakke Puang lan katuoanna, passakke ke mipopendadi saruran pa'pakatana sia umpaliu kamamaliran. Mangka te mai taummi Puang untanda bilangi tu kadammi mangka narangi, napake untanda bilangi te kasanginaan, dennopa nakiangga' te mai mintu' nasorongna. Belanna iato mai mintu' nasorongna Puang, napake duka unnanggai sia untanda bilangi tu apa natarima dio mai kuasammi ullendui to mai mintu' apa naposara. Dennopa tiro malesoi, umanenne'komi pale umpakaboro'kanni ullendui ma'rupa-rupa sulapa'na katuoangki. Patarru'mi pa'kaboro'mi lako te mintu' ma'rapu, lako mintu' taummi lan te tondok, lako mintu' to ussorong kalena mati' olo mala'bi'. Anna tontong tu mengka marampa' tu katuoangki situru' passakkemi dipomanaran. Tontong bangkanni tu ara dio olo mala'bi'mi Puang, mangore tanda tingaran, ungkilalai sule. Belanna mata'ka'mo te mai pa'tangaran, mata'ka'mo te mai batang kalena mintu' ma'rapu sia pa'tondokan. Mata'ka' batang kale, mata'ka' tangnga'. Ikomi denni mani tu dadinna, o Puang, tu tang tianga'na. La'bi'na ti tang susinna parentami sia sukaran alukmi. Tuarakanni, mangakukanni dio olo mala'bi'. Iko dennopa mipagarri' tu mintu'na to. Dana mendadi sakkalangan lako kami massola nasang lan te katuoan sitarru'na. Pebalikanni Puang tanding talingakanni, mipabayanangkanni te mali' penaangki. Belanna rampokanni umparampo tu mintu'na te. Mengkaronto' lan pa'kaboro'na Puangki Puang Yesu. Iamo Puang sia Juru Salama'ki, oto'na katuoangki, oto'na pa'pakatana, oto'na mintu' katuoan. Sia tu Puang nenne' umpamatoto'kanni, ullendui passambayangan mangka nadarangkanni tu nakua. O Ambe'ki dao suruga, dipalatu napakala'bi' tu sangammi. Napatalo tu parentami. Nadadi pa'poraiammi lan te lino susito suruga. Bengkan silasanna kikande allo iate. Sia pa'dei sala budangki, susi kami umpagarri' salana to kasalan lako kaleki. Da miolorangkanni rosa, sangadinna rinding palakan, da narandangkan deata bu'tu. Belanna tangngapi parenta, sia kapaan, sia kamala'biran, sae lako. Amin. Tuhan terus memperlihatkan bagaimana Dia mengasihi kita. Tuhan terus menerima kita ketika kita datang kepada-Nya dengan semua harapan, kita terus hidup berkenan bagi-Nya. Supaya hidup kita terus berkenan bagi-Nya, hiduplah dengan sebuah petunjuk dari Dia saat ini. Firman-Nya, "Janganlah gelisah hatimu, percayalah kepada Allah, percayalah juga kepada-Ku. Di rumah Bapa-Ku banyak tempat tinggal. Jika tidak demikian, tentu Aku mengatakannya kepadamu. Sebab Aku pergi ke situ untuk menyediakan tempat bagimu. Dan apabila Aku telah pergi ke situ dan telah menyediakan tempat bagimu, Aku akan datang kembali dan membawa kamu ke tempat-Ku, supaya di tempat di mana Aku berada, kamu pun berada." Iake maleko toya ambe'. Segenap keluarga sidang perkabungan yang kekasih dalam Tuhan. Kembalilah ke dalam kehidupan kamu sekalian sambil berharap kepada-Nya, gunung batu keselamatan kita. Karena Dia Allah yang senantiasa memelihara perbuatan tangan-Nya. Dia pulalah yang akan menghiburkan dan menguatkan kamu sekalian. Sebagaimana kata pemazmur, "Aku melayangkan mataku ke gunung-gunung, dari manakah akan datang pertolonganku?" Pertolonganku ialah dari Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. Ia tak akan membiarkan kakimu goyah. Penjagamu tidak akan terlelap. Supaya kamu berdiri teguh di tengah berbagai beban hidup di sepanjang hidup ini, terimalah berkat daripada-Nya. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Amin. Kumane umpasole lako to unnola te sara'. Kukua lako kamu mintu' bati', kullendui majelis gereja. Pokoranna inde alang tatingayoi, labina pinde tapangrabuk, diona nene' batu indo'. Duko kupamendian dio timbang tingayommi. Kupamatasak diong suleng karara'mi inde attu sangattu. Tu milobanganna lan kasiulangan kombongan kalua' lan lili'na Gereja Toraja, pakalimana lan lili'na wilayah 2 Rantepao. Tu unnala karanan lan te tumengkana sara', ullendui kamenomban diona pa'kaburusan. Kabendananku mendadi lindo kalua'na busso bulanta. Kasanginanta kita to sanglunduan pindan sangirusan gori-gori lan lili'na wilayah 2 Rantepao. 30ki klasis, 363 jemaat, 45 cabang kebaktian, na 15 tempat kebaktian. Kita terus menjadi sehati sepikir dan terus saling mendoakan untuk itu. Madarangkanni Desia Ambe' Budako Labendan, mewakili Biro Kesejahteraan Gereja Toraja, belanna sipaka-paka sara'ta lan lili'na Gereja Toraja. Allo ia duka te, iato misa' pandita to mangka dukamo memboko'mo acara pa'kaburusanna duka lan sangalla' te allo iate. Jadi iamoto namukkun pakimpo sara' persiapkanta tu rampomo tentang sidang raya. Iamoto umbanna bangmo kilambi', ia bangmo diangkaran, tang salian ulelenan mintu' warga jemaat dipakaboro' sia tontong dipassambayang. Terus semangat.